grabar vídeo y hemos conseguido un par de cositas. Para empezar, un rifle, que creo que ya lo visteis en el anterior capítulo. Una hacha buena, un saco bueno que ya estaba de por sí. Barriles de petróleo. Tom. Ahora mismo estoy recogiendo zanahorias para ir a la olla. Necesito otro guiso. Voy a ir a explorar. Va como lagueado. Vale, ya va bien. Vale, voy a abrir el pozo. Toma ya, barril de petróleo. Vale, vuelvo a la fogata. Genial el procesador. Vale, he metido un microondas. Vale. Le he echado una gasolina.
Vale, voy a ir hacia ella que hay 4 cofres. Voy a abrir 4 cofres en el día de hoy. El ciervo tiene hambre. Bueno, no me voy muy lejos. Toma ya un diamante. Vale, cofre. Ya tengo cuerpo de cuero. Vale, abro esto y me voy. Vale, venga.
Vale, adiós chicos. En la tercera parte os lo comento. Adiós.